Azul, azul. Azul, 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 ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Akken nwulef, nuɣal-d ass-akini, meɛna ur nettɛeṭṭil ara. Bɣiɣ kan qeddmeɣ-awen-id la vidéo-yakini, d acu i d l'essentiel ara d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK ara yuraren azekka contre le CRB, d akini deg unnar umenzu n novembre, donc d yiwet n temlilit yesɛan lqima tameqqrant, ama i JSK, ama i CRB. JSK surtout, axaṭer ilaq ad terbeḥ timlilit-akini bac ad d-tbeggen iman-is, ad d-tbeggen d acu, amek ara tkemmel ɣer zdat. Ihi, ma tebɣam, uqbel kan ad nkemmel ayakini, ad nsel i yiwen i d-yessawlen, yak d iḍelli, d acu iḍelli ur nexdim ara le direct, donc nniɣ-as ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass akini mi qqaren Ḥasan Irzuni, d un supporter d aqdim n la JSK, yewwi-d awal, xdem-as l'enregistrement, nenna-yas ad nebdu ad t-id-nesɛeddi netta, umbeɛd ad nesɛeddi diɣenni Maǧid, Maǧid i ɣ-d-iceyyɛen un enregistrement sonore. Qqimet-d ad t-id-twalim, umbeɛd ad nuɣal akkit ɣef temlilit-akini, d acu yellan, amek ara tili, qqimet-d yid-neɣ. D-isawalen, lɛeslama. Lxir fell-awen, ad wen-d-isawal laxer Ḥasan Irzuni de Tizi Uzzu, di Lbala Ɛebdelxedda. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va ? Je vous dis bonsoir et bon courage pour l'émission que vous êtes en train de faire. C'est très, très encourageant, Inch'Allah, ad tuɣal ar zdat un peu plus, très, très important. Eh ben, très bien. Eh, allez-y. C'est-à-dire, j'ai entendu Rachid pour les doyens, et là, il y avait monsieur Mouhawchine et après lui. Il y a un autre, Anas Farhat Oumalou. C'est un ancien de la chaîne 2. Oui, oui, oui. Eh ? Voilà, oui, c'est un ancien, c'est lui qui faisait les reportages sur les matchs. Oui, oui. Les matchs, c'est lui, la chaîne Kabyle. Absolument. La radio, oui, même, c'est la radio normalement qui faisait les reportages. Anas Farhat Oumalou, هذا يموت في رحمة ربي، وطلعني والله ماشي exactement. Oui, oui. Et une chose, c'est-à-dire que tous les supporters, il faut qu'ils supportent leur club de bon cœur. Oui, oui. ماشي ما تربح، c'est bon، ما تخسر، c'est pas ça. Non. Oui, oui. Un vrai supporter doit encourager l'équipe, mais il a ça ne va pas, mais il a تخسر, mais il a dans le moment difficile. Il faut la supporter. Mais merci, très, très bien. Ad tezhuḍ, ad tmuqleḍ allaɛben i titamis. Voilà. Au lieu de, mais il faut aider l'équipe dans les moments difficiles. Voilà, je vois dire, Absolument. Voilà. Ini-yi-d amek i tettwaliḍ lmatch-agi n CRB? Et c'est un peu difficile. Wallah. Wallah, c'est un peu difficile. C'est-à-dire, le coup, déjà avec le CRB, ما تكشمكش من سوق الطرح. Tellement chaque fois on perd avec le CRB, فاهمة؟ Mais Inch'Allah, Inch'Allah, les jeunes, تكسن la bête noire avec monsieur Bouzidi, avec là-bas. Et c'est-à-dire, il faut qu'ils jouent, il faut pas se découvrir beaucoup. Oui, oui. Parce qu'ils ont deux noirs qui jouent avec eux, ils sont vraiment très, très rapides. Les deux joueurs qu'ils ont ramenés. Oui, oui. Diop, là, je ne sais pas comment on l'appelle. Ah, si vous voulez, il faut les suivre comme le lait sur le feu. Absolument. Voilà, les deux, il faut bien les surveiller. Vraiment. Eh, oui, oui. Et il y a une chose que, oui, le joueur ni Bouchard, il n'aime pas la JSK, oui, non, il faut, oui, il pique les joueurs. Il énerve beaucoup les joueurs. Oui, oui, oui. Alors, il ne faut pas qu'il tombe dans le jeu. Allez, va déjà, voilà. Il joue calmement, il ne faut pas qu'il tombe. L'entraîneur, il sera, c'est à lui de, quelqu'un. Absolument, absolument. Voilà. Eh ben. Bonsoir et bon courage. Inch'Allah, Inch'Allah. Inch'Allah, tanemmirt-ik a Si Ḥasan. Aya, au plaisir. Anɛam. Nniɣ-ak tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Merci et bon appétit. Ah, ṣaḥa, merci. Am waldik. Aya, bslama. Ah, bslama. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek ttilim, ça va? Voilà, encore une fois, voilà, tikkelt nniḍen, bac ad wen-d-qemmeɣ vidéo nniḍen. Et donc, bac ad d-commentiɣ lmatch uzekka. Comme tameddit-agi nekk ur ttestafiɣ ara, alors, ẓriɣ a Dda Muḥend Saɛid, ma yetxemmeḍ la vidéo, donc ḥṣu-yi-d saturé. Yernu aql-i daxel umadaɣ, weḥd-i weḥd-i, nekk i d ṛṛay-iw, yecbeḥ lḥal. Iṭij d iṭij, mi asemmeḍ isemmeḍ lḥal. Yerni xir-d amkan-agi yelha mliḥ mliḥ, nniɣ-as ad steɛfuɣ cwiya akka ata dagi ad lḥuɣ akk ciṭuḥ, c'est un plaisir, ḥemmleɣ ad lḥuɣ akka des fois weḥd-i. Ulac wa d-magreɣ, ulac wa i d-imagren, ulac wa yerẓen aqerruy-iw, akken i k-yenna willa, nekk i d ṛṛay-iw kan, voilà. Et donc, timlilit uzekka, d timlilit, yerni ad tiwɛir ciṭuḥ. Mais rien n'est impossible, c'est-à-dire que ad nerbeḥ, ça c'est sûr ad nerbeḥ, parce que j'ai confiance en cette équipe. Et donc, nesɛa imyuraren lɛali, nesɛa la direction lɛali, nesɛa l'entraîneur lɛali aussi. Et donc, atna da xeddmen pendant toute la semaine, ttpréparen le match-agi uzekka. Ncallah, d timlilit ad d-yawin ayen yelhan, ad nerbeḥ bien, bien sûr, trophée txamat i Tizi Uzzu, ad d-yuɣal s tamurt, les supporters-nneɣ akk irkul ad ferḥen akk irkul, voilà. Donc, pendant toute la semaine, ttpréparen le match. Donc, on appelle les supporters-nneɣ, agad iḥemmlen tarbaɛt, donc ad ilin derrière cette équipe, ad ilin derrière cette direction, et donc d ayen yelhan i xeddmen, ilaq ad nili unis, ilaq ad nili afus deg ufus. Taɛkumt ad tifsus akken qqaren. Et donc, vive JSK, la victoire, ncallah, azekka. Donc, je peux pas vous le dire, le score acḥal, mais ẓriɣ belli ad nerbeḥ. Ad d-yuɣal s ar tamurt, donc d ayagi nettmenni. Afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, afud igerrzen i la direction, ur ken-aqlaɛ da ass-a azekka. Yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen. Ihi, awal i war daɣ, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah, ma uqmeɣ alḥemdulillah. Ad wen-d-iniɣ qqimet d lxir d lehna, ar tufat, ncallah. Ɛla xir. Ar tufat, Maǧid, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, kečč uma tettceggiɛeḍ-aɣ-id le point de vue-inek en vidéo, d lɛali, amer lebɣi akkit ad d-txeddmem akka une courte vidéo, d-tinim ṛṛay-nwen, ad tt-id-tceggɛem. Ça peut améliorer la qualité n la chaîne-nneɣ, la chaîne-nwen, yeɛni, ula d kunwi. Donc, akka, nniɣ-as ad nebdu akkagi s les images-agi-nni, fkiɣ-d lḥaqiqa le point de situation, temlilit-agi-nni gar la JSK d CRB, il y a une question statistique. Malheureusement, la qualité de l'image ur d-teffiɣemt ara akken iwata, mais maɛlic, ad d-nuɣal akkagi s lemɣawla kan. Tamezwarut ad d-tili temlilit azekka ɣef 3 tmeddit deg unnar umenzu n novembre. D timlilit yettekkin deg wass wis tlata, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1. Ad tili d timlilit tis 99 ara d-yilin gar la JSK akked CRB. Donc, d timlilit tis tlata i la JSK, i ixedmen deux matchs nuls, timliliyin iɛeddan, contre Bordj Bou Arreridj d Lmuludya Wehran di Wehran. Ma d CRB, d timlilit-ines tamezwarut i tilɣuɣa, axaṭer tettwaṭṭef ar temliliyin i texdem di la Ligue des Champions africains, i terbeḥ ama dagi deg unnar 5 juillet, ama di Maṣer, anda i d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen ɣer ulac, rebɛa yiswiyen. Donc l'attaque teǧhed, teǧhed, u tesɛa la défense diɣen teǧhed. C'est un élément ilaq yiwen ad t-iger di leḥsban. Ad uɣaleɣ kan ɣer wawal i d-wwin am Franck Dumas, am Yusef Bouzidi. Donc, i sin bɣan ad rebḥen, bien sûr, c'est normal. Ma yella d Franck Dumas yenna-yak nekkni, nous sommes des champions en titre, donc c'est une équipe à battre. Qelbent akk trebbuyaɛ bac ad rebḥent. Ma d, u yenna-d belli nekkni ad nruḥ bac ad ruḥen bac pour réussir un bon match dagini di Tizi Uzzu. Akka i t-id-yenna, pour la réussite du match de Tizi Ouzou. La réussite, meɛna-s ad rebḥen. Ma d Yusef Bouzidi, yenna-d belli ad yexdem akk ayen yesɛa deg ufus-is bac tlata tneqqiḍin n rrbeḥ temlilit akkenni ad qqiment dagi di Tizi Wezzu. Ayen yessefraḥen, akka wen-t-id-nniɣ di l'article i d-ssufɣeɣ di toutizi.com, ayen yessefraḥen d akken Buzidi wwin-as-id une dérogation neɣ ttesriḥ beddemma, une dérogation, bac ad yexdem d asleɣmay, le banc de touche normal. Donc, fkan-as-id bac ad yili sur la main courante, akken s-qqaren. Donc, ayagi yeffeɣ-d s wudem unṣib di la JSK. Donc, neḍmeɛ mi ara yili akkenni sur la main courante, ncallah ad yenǧeḥ, il va réussir le match-ines. Voilà, d acu nniḍen ara d-nernu, ad d-nernu kan belli tarbaɛt n CRB tewweḍ-d tameddit-akini ar lwilaya n Tizi Uzzu, terra ɣer yiwen usensi neɣ l'hôtel umi qqaren Les Deux Palmiers di Draɛ Ben Xedda, dinna i regroupin, ruḥen par bus, bien sûr, le bus n CRB, Lezzayer d Tizi Uzzu ur tebɛid ara s waṭas, 100 kilomètres, donc l'autoroute yeshel ad d-awḍen s lɛejlan. Donc, ma newwi-d tura ɣef temliliyin i d-yellan uqbel gar la JSK akked CRB, nniɣ-awen d timlilit tis 99 di tilɣuɣa, llant temliliyin nniḍen, la Coupe d'Algérie, et cetera. Mais timliliyin akini, terbeḥ 37 deg-sent la JSK, u texṣer 38. Lweqt ideg nettat akked CRB xedment 23 les matchs nuls. La JSK tewwi-d 101 n yiswiyen neɣ les buts, i lweqt ideg tencaissi neɣ tewwi-as-id CRB 103. Donc, akka yettbin belli CRB teɣleb JSK, mais mačči s waṭas. Azekka tezmer ma tewwi-d deux buts en plus la JSK, neɣ deux neɣ trois buts, tezmer ad teɣleb neɣ ad mɛadalent. Azekka zemrent ad mɛadalent kif kif. Donc, voilà. Ad nini kan timlilit taneggarut gar CRB JSK tella-d deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer, texṣer JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Lweqt ideg dakini ilindi tella-d yiwet n temlilit ikecmen deg umezruy n football, imi texṣer JSK tlata yiswiyen ɣer ulac, u tebɛ-it-id yiwen ccwal, imi llan kra les supporters, ma s-nsemmi les supporters, hudden lgeryaj, envahissement de terrain, fumigène, umbeɛd tettwaxeṭṭa la JSK, akken teẓram, rebɛa temliliyin à huis clos, gar-asent snat berra n Tizi Uzzu, tleɛb-itent di Lezzayer tamaneɣt, snat dakini di Tizi Uzzu, deg yimir kecmen akk yimdanen i le huis clos, aql-aɣ tura mačči ḥaca kan wid yetturaren, ula d leɛbad tura ttɣiman à huis clos deg yexxamen, yeffeɣ-d virus coronavirus, le coronavirus i ikecmen akk imdanen, twalam, yexṣer ula d le football, yexṣer lleɛb, voilà, d takini kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. D wikini i d isallen essentiels i fi nezmer ad d-nawi akkagi. Balak kan ad d-nini les matchs en retard i tesɛa ama d Lmuludiya, ama d Lmuludiya akked CRB. Ad d-tili, les matchs en retard ad ten-leɛben ass n 15 waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad ten-id-ssaliɣ dakini. Normalement, ass n 15 ara d-yili, voilà. CRB ad terzu ɣer Ɛin Mlila, anda ad turar ɣef 5 n tmeddit, dɣa ɣef 3 n tmeddit, dinna deg unnar n Ɛin Mlila, nettat akked Ɛin Mlila. Ma d Lmuludya n Lezzayer, ad d-truḥ ɣur-s l'Olympique de Médéa ar 5 juillet, ass n 15 décembre, voilà, le 15 décembre, d wigi d les matchs en retard. Mazal CRB ad tesɛu un match en retard akked la JSMS Skikda. Voilà, donc, voilà, grosso modo, d acu yellan i nezmer ad t-id-nawi ass-akini ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Balak kan ad d-nawi ɣef le programme uzekka. Le programme uzekka, akka d-tettwalim dakini. Ad ilint acḥal n temliliyin? Snat, sebɛa temliliyin, ma ur ɣliṭeɣ ara. Skikda ad d-truḥ ɣur-s Burǧ Buɛrariǧ, Belɛebbas ad d-truḥ ɣur-s Sṭif, Ɣlizan ad d-truḥ ɣur-s La Ṣawra, Lmuludya n Wehran ad d-terzu ɣer Lemdeyya, Ɛin Mlila ad d-terzu ɣer Nnad, CRB ad d-truḥ ar daki ar JSK, ma d Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣer le PAC, le PAC waqila ad turar di Dar Lbayḍa, deg unnar n Dar Lbayḍa. Dinna waqila i tdomicilié i taggara timliliyin-ines. Ma d ass n ssebt ad ilint tlata temliliyin, NC Magra, l'US Biskra, CS Constantine, l'ASO Chlef, le WOT de Tlemcen akk d l'USM Alger. I tikkelt tamezwarut deg mi tebda tilɣuɣa, tous les matchs, timliliyin merra ad tent-uraren akken ma llant. Donc, lweqt-agi niqal teẓram, bdant les compétitions africaines, ayakini i d-yeǧǧan les matchs de retard. D acu, ur nettɛeṭṭil ara nekcem diɣenni i les matchs de retard, même la JSK, imi tetteddu-d la Coupe d'Afrique, la Coupe de la CAF, la JSK ad terzu ar Niger, anda ara turar nettat akk d l'Union Club, waqila, akken i s-qqaren, de la gendarmerie du Niger. Nettmenni la JSK, bien sûr, ad taf iman-is deg wayakini. Voilà, d wakini i kan i d-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara, balak ad nexdem cwiya micro ouvert, ma d-issiwel yiwen syin akkagi, xaṭer sɛiɣ yiwen ccɣel ilaq ad t-xedmeɣ, donc je serai obligé ad ḥebseɣ. D acu, ad ǧǧeɣ balak ad d-issiwel yiwen neɣ sin deg-wen, ma tebɣam ad d-tikim, bac ad nwalit, ad nẓer amek i tettwalim timlilit-akini uzekka. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Akka, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil kan azekka. Ass-akini ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ, ḥaca les pronostics, ma terbeḥ la JSK neɣ xaṭi. Kul yiwen amek yettwali, nekkini ḍemɛeɣ ad terbeḥ, nniɣ-as balak ad terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, neɣ tlata yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i ttmenniɣ, ncallah, ncallah ad d-teffeɣ akkagi. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil azekka pendant le match, Yezmer lḥal ad d-nawi ma llan kra isallen. Umbeɛd, imi ara ifak lmatch diɣenni, ad nexdem un micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.